Вести Дагестан. Ургаям хачкала дахалан хайрар хурметлуу лешар Дагустандин радион эфири агучалан передача кучучая микрофон де кайт хаджи алхасови пультунак Зайнабу хабаба ахирен хабар айтсай чин хебали радио расил FM ден диапазонарил хачкала баршна афтны иршид дербенди баршна гудна ярчот хасаюр ти барш ва сад ян выпуск ди аев савишани рекас выставка рекас спорт хас ва сарахмишрин курари хас айхел унгури хасра аметр хасра кайф кайхилдим یان وپوش کدی آیف سویشانی رقص وستافکار رقص سپورت رقص و هست سراغ میشتن کرای رقص ایهل انگوری رقص را آمیت تری رقص را خیاب خیا خلدم که تو شوی غری قلین اولار او بانخا با ولایت مرکز دین ساس محلایر پستان تری تو خطر خونه هیلر عکو دائمی همیشت چتین او حالا ترمی با قصر دکتر نقاید محلی و سرات تری ارا سپیسیالیست را لچنای اواری ارخوند مقارر سقای ارتوخان کمگی سای موریس کارت عدویس شهر دین ادمینستراتی ارا همیشت چتین او حالا تر شهر دی تپلینی بدالارا میشتین اوچاستو کارم حچقلای خارا پرا ای خبری سای مرکز دین ادمینستراتی جلیشنا اکسکلاسیونی اپراولینی ریس اپراولیاشی کمپانی ری حتریس میسو الله تعدی حال دی حلق پونا تبشور میشه اونای پونا اما کل دی غوش چی پونا کندی ریسپوبلیکا قردیس حضور دی ادوا پونا می ادمینستراتیس جور بجور قلوغار حتریس گورین کردیس لب قی قیمتی اغا سوی دی فیشتین او حلتر ویسی چین نگا سا اوال همیشتیم خارا او چین ریسپوبلیکی که تو شوی اغا دین یدینست و غایدی حیغیس بخش اونا لیلنگرادسکی اوبلاستی میولایتیم پراویتس فایشو شادلوک معرکت الاشتراک کنی میچ خلاش و ولدی ادینایه داغستان دین مین نستین حاکل اندریک مسلیموونا سانکت پیتربورگ دی آیه دی داغستان دین وکیل حسن حسانف معرکت الزوال خود تریس حیق مبارک قبان خواب و چین و داغستان دین حاکل ودیمیر وسیلی وانباگواس اندریک مسلیموو اخا کنی داغستان دین دا لیلنگرادسکی اوبلاستی جور و جور طرفی آی اشاق آیه دی علاقه ری قاس ارای آیه دی حق حرمیت قاس و سره همیشتین کراری قاس دا Austandin min nastin haykeldin çalarildi Sankt Peterburg de ira Leningradski oblasti irasa kulli da Austan Ali Erdolamishveya Gebrin Warinza da cha chabaydi muqoy da Austan ijiba u khas pristay taqubim hamishtin Leningradski oblasti qay jur ba jur ekonomicheski kulturni va sportivni planar isha qachilishmish de respublikin pravitelstvora pnimidi uroni misal Hasan Hasanov ram داغستان دین من نست حاکل اینریک مسلموف که تو شوی غاری اشتراک کنه ای سره همیشتی معرکت الله همیشتی که تو شوی غاری اتیش سنی دی وی وعده ای داغستان دی جالب قنده کی به برش نیاتون نعفوت پسترل کوی دیویزین سال ده تریس بخش قنده پامید نکچ میشه قنده ای سیوستوپل دی امی کردیس بخش قنده معرکت الی اشتراک کنه ای ریس باولی که من نست حاکل اینریک مسلموف را سرامید خیلی مثال آل دی شهر دین سیوستوپل دین کلتورین اپراولین نچانلیک نیکالای کراسنالیسکی چرنامورسکی فلوتین نچانلیک دین زمیست تل ایگر کوروشکن و سارا کسارا پامیتنیک دی افتر داغستان اهلی محمد علی و غادی سکولپتوری همیشتین خلق صد خو یغاز بخش اوندی شادلوق معرکه تروشونی نا داغستان دی ایران میسا ارا ریسپوبلیکی نا شهرارین نا رایونارین ادمینستراتیری تعلق اداراری قز جور بجور اکتیار فایشونی مطلب گورین وارین عروساتین خلقارین ارای آیده حق حرمیت قالین قوب آدولان جاغ سکیما قودیم داغستان دین سالا ویلری مینیستر جمالالدین حجی ابراهیموف مینیسترستن سپیسیالیستار قای قورواس و چارخونای که توشونده اغاری ریسپوبلیک نورولوژیسکی سنتر روکوووتسوی قای همیشتین اکتیار مینیستر دی ارا را قای خایفی میدسینسکی سلوژبین جور بجور سلوژباری قای دیبیر حجی و قاینا ارسین عبدالله قای و چارخونای گی میگالای ستریچل مرغورونی میسفری آید اورولوژیسکی چتین کوراری قاز گور حلق وبقاس و پرایتیتلسی میبوقاس مینزدراوی سرا اورولوژیسکی سلوژب سرا ایتسایدی کومگی قاز امی کورار کیدا سپیشالیستار میسال غادیونی پروفسیونالیزم نی سوالار تکنیشکی اسنشینی سوالار سلوژبا و سرا همیشتین کورارین سوالارم
Культура гади нас проекти сархати ай, кетушун ди вахадну ягари валайтин ери муниципальни образованис ишлеми шахас республики мин культури, ери автобус вачайни килискелди хелдин техникелди курмишрахуна. Хамишни улакар вачайни Кайкенски, Кизльюртовски, Кизлярски, Левашински, Новоласки, Нагайски, Уа, Тарумовски муниципалитетари культурари отделарис. Ами кардис бахшауна, кетушу ягари валайтин маркази урус театрден улихи бицим аракатрахуни иштараку. Мисал, министр Зарема Бутаева, правительствен председатель Денсад по заместитель Анатолий Карибов, Дагустанни Халкден Собрани вице-спикер Елена Ельникова, Уа Саракасар, Уа Реймури, автобусар, Фачаи, района Ринжаматер, Микар Мубарака, Уна, Уа Ахакуни Культури, с правительством Хельди Ласхабра, Артухан Дикат Исая Касипунам. Хамиштин са актифай шуне нак валайтин жафари на доланажагарин министерствера мури нак республикин шахрари на районарин ха ахлер обслуживата кадделарис хибуан на афуи саласуарте шархунде инсанар тишми шахайгас машинар фачайни маалумакая ми старшая поколение гайде нак нас проектин сархатя иша гайде акция пона иштаракуни мисал правительствен председатель Денсад по заместитель Анатолий Карибов халкнин собранин вице-спикер Елена Ельникова культурин министр Зарема Бутаев Уа Саракасар Анатолий Карибова учим выступлений Ахакуни Дагустан дин Алгарху Ахлияр обслуживата айде Марказар хивкуан наису процентен ди улагарилди авспечта унаяпуна Садпу вице-премьер денчаларилди республикис ми бихем социальной программе сархати ахайде кучур кубаем. Микил вахда хулари кучая кас бази вахтари инсанари газдин яратуктин приборар хикаятая иркоралакай ми хатанкари дев хамишти хар иса республикин журбажор мукари аз хабара тархай ми кардикис хатаке тархуни агай ми ахаб караса хамиштин хабара динай Новолакский район дин чапая вагай де хаври аз миса гуши гаркагуна газ хикуна атуна хула кучавес багай са жихил дишахалира генкирк ратраит хуна ай дишахали кумаг аз кучха дархуна кишмиш хунай айкирк скоре помощти адина больницы стиф فاشونه پنا خبری تایا همیشتی نه حالا ترویه تقدیم پریبرار اول یا بر قدای اتو گناه را وستانام گوری کس خولار مقاریک تایر کرکای همیشتی سوا وقعات خونه آی که تو شویاغاری خسایورتی قای قای قیخی بو قمشین خولاری یورتاری تاکر خونه تقدیم پریبرار زمیکانی خونه همیشتی که حالا ولایتی امچیستی طلاب قای جماعتی کس موایه تک پنا میشتین زدار قای فروخه گونه спорт кас Мухаммад Расул Умарова гади спортсменна Абдулла Муртузалиева гади кетушу ягари спортин тхеквандо гади жуе асаризанде Южный Кореен Урсати айде пасолин кубок дисбахш онде бахсарил галиб хунапна маалума кая иркурала кая килди ми спортивни маракатил барш спортсмен ласвар завал хунай хабара кая мисал галиб хубан хаб Дагустанди кадр спортсменар мукари Южный Кореи учи хунаканеде международни бахсарил дивес Урсати гурухин списку Рачи хуная пунам. Хамишти грека римский борьба ас международный бахстарил галиб хуни Дагустандин Милад Алирзаева гади спортсменна бахстарчаб венгри марказ дюшуни ахакая Дагустандин палеванд учке ижи агаса хуни пуна мисал. Спортин интерконтинентальный пояс Казамиша Уникету Шуяга Дагустанди Мухаммад Зайнукова гайде пахливандира Москвай чемпионарин битва гайде бахсарил Зайнуков тайк боксери Мубарак ага джала Дагустанди спортсменари чипин агал кунар. Мы хормятли дешар, хамиштин хабарарай, яхе республики, хамисальди выпуск киркуая, иркуралакая гипшес хазуракуни, редактор Хажи Алхасавана, звука режиссер Зайнаб Вахабавай, чок саул баркалачал, кеблихубай, чон, жал, алайди, учи, ахарай.